total del OCP, rotura total del OCP, todito el petróleo, rotura total. Miren, el petróleo cómo se va. El petróleo se va a diestra y siniestra, rotura total del OCP. Todito se va al río. Como ustedes pueden apreciar, es bastante. Miren, un río de crudo, vean, fluyendo para contaminar el río Coca. Este es el producto que nos dan las petroleras. Esto es lo que nos dejan de herencia. Y no han podido solucionar un corte de vía. Pero para esto sí tienen recursos. Imagínense. Esto acaba de ocurrir hoy en este momento.